Danser, danser, gbɛtɛgbɛtɛ zo ɖ'é mɛ. Danser, gbɛtɛgbɛtɛ zo ɖ'é mɛ. Danser, danser, gbɛtɛgbɛtɛ zo ɖ'é mɛ. Danser, gbɛtɛgbɛtɛ, danser, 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 gbɛtɛgbɛtɛ zo ɖ'é mɛ. Danser, gbɛtɛgbɛtɛ, danser, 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 gbɛtɛgbɛtɛ zo ɖ'é mɛ. Mɛ ce wǎnyíɖónú UHF TV mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, mɛ ce wǎnyíɖónú nǔwa mǐtɔn tɛnmɛ tɛnmɛ nɔ dín gbɔn mɔ mǐtɔn lɛ́ɛ jí é tɔn lɛ́ɛ, mi kúdó lě hwenu bó kúdó gan e ɖo xixo wɛ é. È mɔ mi ɔ́, mi ko tunwun nyǐkɔ ce ɔ́, un sɔ́ nɔ lɛ́ dó gésí có ǎ có. Nya ɖé ɖo jija bɔ è xɔ fɛnnyɛ sín Kútɔ́nu lobo yi nɛ́, nǔ nɔ ɖo mɛ sí cóbɔ è nɔ lɛ́ ná nú mɛ. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Marius Gbɛɖɔnǔgbó Salanɔnu, è ka ylɔ́ mì ɖɔ Daahɔn sí wɛ nyɔ́. Un nɔ bɛ́ alɔ ce we lɛ́ɛ dó jǐ bɔ è nɔ bɛ́ nǔ e ɖo akpo ce mɛ é, mɛ ɖé ka dó alɔ mɔ ɖě hǔn é kɛn énɛ́. Hǔn égbé ɔ́, un ko lɛ́ wá lobo hɛn nǔ ɖagbe nǔ víví ɖokpó wá nú mi. Mǐ gbɛtɔ́, mǐ jɔ wá gbɛ mɛ fí ɔ́, mǐ ɖó azǎn we ɖo gbɛ mǐtɔn mɛ. Hwenu mǐ jɔ é, hwenu mǐ ná kú é, lo ɔ́, hwenu e jɔ é azǎn mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é nɔ nyí azǎn ɖé bó nɔ vɛ́. Bó nɔ mɛ jí lé, xwe ɖokpó mɛ ɖě bó ná azǎn énɛ́ wá kpé ɔ́, mǐ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ, mǐ nɔ sí vǎ sí hun te, lobo nɔ ɖu xwe tɔn, lobo nɔ kplé xɔ́ntɔn mǐtɔn lɛ́ɛ, kplé nɔví mǐtɔn lɛ́ɛ, kplé hǎtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ nǔɖé tíin bó nyí gâteau yovó sín akla nɛ́ ɔ́, è nɔ sɛ́n, bɔ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ nɔ sɔ́ dó jɛ awǎ ná. Éyɛ́ mǐ mɔ mi é, akɔ e súnnu e dó hɔntogbó to ce mɛ wɛ ahwi e xo to. Ée nyí jigbezán yovó ylɔ́ ɖɔ anniversaire bɔ è nɔ ɖu é ɔ́, éyɛ́ sín kan mǐ xo mi din bɔ mi ná kpɔ́n kpɛɖé kpɛɖé é ɔ́, énɛ́ ɔ́, è blǒ bɔ é fɛ́ wǔ bó nyɔ́ kpɔ́n bó víví sin. Bɔ hwi mɛ ɖé nǔ éyɛ́ kpɔ́n din bɔ é jló we ɖɔ ɛɛn hwe lɔ ma ɖu towe ɔ́, mǐ ná xo kan tɔn lě nú we ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ mɛ jí lé mì ná sɛkpɔ́ mi. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, nǎ lɛ xó glé din ǎ ɔ́, mɛ ka ɖo jigbezán mɔ̌hunkɔtɔn bɔ awǒbóbó ka ɖe nu bɔ asíkí nǔ ɖagbe xwí kpé dó. È nɔ ylɔ́ mɛ ɖaxó kpowun ɖɔ Fatiu Jɔgbɛ́ kpɛcɛkpɛcɛ zo ɖ'é mɛ. Nú è ka ylɔ́ mɛ ɖaxó ɖɔ mɔ̌ é nyɔ́, é nɔ gbɔn jus mɛ n'i lobo nɔ gbɔn sang mɛ n'i. Nǔsú ɖaxó ɖokpó wɛ n'i, bɔ ényí ɖɔ mɛ jí mi se azɔ̌xwé ɖé bɔ è ylɔ́ ɖɔ Cité Suprême ɔ́, mɛ e jɛ́n nyí axɔ́sú lobo kpa acɛ nú azɔ̌xwé mɔ̌hunkɔtɔn nɛ́, nya ma sú bɔ adǎn sú ɔ́, é jɛ́n nɛ́. Nya e ɖo klɛ́cɛ́ bɔ agbɔ̌n ka ɖo wútu tɔn é, é wɛ mɛ ɖaxó ɔ́ nyí bɔ mǐdɛɛ ɔ́, é ɖu jigbezán mɔ̌hunkɔtɔn é. Azǎn nyí azǎn 12gɔ́ sunzán mɛ mǐ ɖe tɔn, é wɛ mɛ ɖaxó ɖu jigbezán ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn ɖo Godo mɛ. Ɖo xɔ ɖaxó vɛnvɛnwun e ɖo ée è ylɔ́ ɖɔ Échangeur é sín avla mɛ fínɛ́, fínɛ́ wɛ mɛ ɖaxó é dó wǔ sin ɖo. Bɛ́ sín gan 8 mɛ gbadanu káká kɔn nyi vodúngbe e nyí azǎn 13gɔ́ sunzán mɛ mǐ ɖe tɔn é. Ɖo gan 6 mɛ ayǐtéhɔ̌nnu ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpo nǔ ba ɖu wɛ ɖo fínɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, lě nǔ ɔ́ nyí gbɔn é ɔ́, nǎ xlɛ́ kpɛɖé mi ɖó mɛ ɖaxó wǐwá tɔn ɔ́, é wá xɔ mɛ kpódó asíkí kpó, bɔ xɔ́ntɔn tɔn lɛ́ɛ, nɔví tɔn lɛ́ɛ, mǐ mɛ e nyí hǎtɔ́ tɔn lɛ́ɛ, mǐ mɛ e nyí nɔví tɔn lɛ́ɛ, mǐ cí te lobo yí mɛ ɖaxó, mi kpɔ́n lě e yě yí mɛ ɖaxó gbɔn é. Sous vos ovations, s'il vous plaît. Avec beaucoup d'ovations. Attention, s'il vous plaît. On continue d'ovationner. On continue d'ovationner, s'il vous plaît. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi ma mɔ lě e è yí mɛ ɖaxó gbɔn togán to étɔn ɖɔhun é a? Nǔ ɖě sán ví wú nɛ̌ nɛ́ gɛn to mɛ ǎ. Lo ɔ́, ali agbɛ tɔn ma nɔ gbǒ lo, mɛ ɖaxó nǔɖé jí jɛ́n gbɔn wá gbɛ sín. Tɔ́ ɖé jɛ́n ji, nɔ ɖé jɛ́n ji, ée Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ka ɖó zan nú tɔ́ e ji é, bɔ wǔvɛ́ ɖé mɛ jɛ́n mɛ ɖaxó é nɔ lobo gosín fí. Lo ɔ́, è ka ɖɔ mɛ jí lé kpékpé kpó ɔ́, é nɔ ɖó vǐ donu. Hǔn mɛ ɖaxó Fatiu Jɔgbɛ́ é wá zé tɔ́ tɔn sín kán dó jǐ, lobo bló hwɛndo mɛ ɔ́ ɖó. Bɔ égbé din ɔ́, mɛ e mɔ nǔvɔ́nɔ tɔn, mɛ e mɔ nǔɖé ma ɖó tɔn ɖ'ayǐ égbé din ɔ́, bǐ xwíí nɔ wá xo alɔ ɖo gǔdo tɔn. Nǎjinɔ tɔn e nyí nǎjinɔ lobo gba sɔ dó ta n'i lobo ji mɛ ɖaxó Fatiu Jɔgbɛ́ ɔ́, gbe nɛ́ gbe ɔ́, é xɔ susu ɖaxó ɖé n'i, bɔ nɛ̌ ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jí lé nɔ e nyí nɔ mɛtɔn e sixú dó vɛ̌ ná, bɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn e nǔ lɔ kpɔ́n din é, mi lɔmɔ̌, mi hɛn ɔ́, mi ná bló étɔn ɖɔhun. Mi bo kpɔ́n lě nǔ ɔ́ nyí gbɔn é. Mi ma mɔ lě nɛ̌ nyɔ́ gbɔn é a? Ényí ɖɔ lé è ji vǐ lobo wlí bo ná, bó tɔ́jú, bó ná kplɔ́n ɖagbe vǐ bónú é wá ɖo le tɔn ɖu wɛ ɔ́, lě e è nɔ ɖu le tɔn gbɔn é ɔ́, énɛ́ mi mɔ nɛ́. Nǎjinɔ ɔ́, ée è ka dó ajɔ mɔ̌hunkɔtɔn, vǐ tɔn xɔ susu mɔ̌hunkɔtɔn ɖo xɔ́ntɔn tɔn lɛ́ɛ sín nukún mɛ, nɔví tɔn lɛ́ɛ sín nukún mɛ, azɔ̌gbɛ́ tɔn lɛ́ɛ sín nukún mɛ é ɔ́, nɛ̌ é ka cí gbɔn nǎjinɔ jí ɔ́, mi sɛkpɔ́ ɛ, bɔ é ɖɔ xó kpɛɖé nú mi dó akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Vǐ ce súnnu mɛxó ɔ́ wɛ nyí mɛ ɖě mǐ kplé dó gbe din ɔ́, é wɛ nyí Fátu Jɔgbɛ ɔ́. É ná kpita ɔ́, é ná lín kpɛɖé mɛ. Fátu Jɔgbɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú gbɛmɛ fí élɔ́ nú mǐ byɔ́ nǔɖé ɔ́, nǔ ɔ́ wɛ nɔ cɛ dó mǐ jí, mǐ ná ɖɔ. Fátu Jɔgbɛ ɔ́, gbe e gbe tɔ́ tɔn ná gosín gbɛmɛ fí é ɔ́, nyɛ kpó kpó we lɛ́ɛ sín alɔ mɛ wɛ é yi dó. Azɔn húzú mǐ, xo kan káká bɔ azɔn húzú mǐ wá xwe dotóxwé ɔ́, é wá kú dó alɔ mɛ nyɛ kpó é kpó, bɔ é yi sín así ce. Un wá xwé gbe ɔ́, un tunwun gbɛ ɖě mɛ nǎ nɔ wá, un ɖo flɛ̌lɛ́ wɛ bó wá vǐ agbo byɔ́ ká bɔ é wá cí te hwenɛ́nu ɔ́, é sɔ nǔɖé lɔ ǎ, é tunwun ɖɔ awe mì mɔ lɔ ǎ, bó wá hɛn mì bó kplá así kɔ mì bó ɖɔ: "Maman, a mɔ mì ɖo fí ǎ é? A mɔ nyɛ fí hǔn, ji nǔ ɖó we bó." Hwenu e é ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, un tunwun ɖɔ ayǐ ná wá hɔ́n, bɔ égbé din ɔ́, xó e ɖɔ é ná wá cɛ ɔ́, un tunwun hwe ɔ́ nu ǎ. Mǐ wá jɛ gbě jí bó ɖo yiyi wɛ ɔ́, tagba xó nɔ hán ǎ, xó wlíwlí jɛ wǎ jí ɔ́, nyɛ wo jɛ tomɛ fí jɛ nukɔn n'i, un ɖɔ ní wá, é nɔ ɖɔ éo, un ɖɔ ní wá, é nɔ ɖɔ éo. Tagba ɖé wá ɖo famille mɛ bɔ é ylɔ́ mì bó jɛ xɔ mɔ, un ɖɔ: "Ntɛ́ xlɛ́ ɖɔ ayǐhɔ́n sɔ dó xɔ ma xá gba síngbó ɔ́ nɔ jí a, Fátu?" Bɔ é ɖɔ nǔtínkún xlɛ́ bɔ ɖɔ ní bó wá Kotonu. Nú nyɛ jɛ́n jí ná adɔgo ce mɛ jɛ́n gosín ɔ́, é ná nyí nǔsú ɖaxó, má nyí todo gěsí bɔ to ná tunwun jɛ́n wɛ ɖ'é jí. Alisa alisa ɖɔhun ɔ́, égbé din ɔ́ un ka mɔ ɖɔ ée todo gěsí ɔ́ nyɛ nǔgbó, é ka wó nyí kpé ǎ. É ná nyí káká bó nyí togúdo. Énɛ́, é ná nyí káká bɔ gbɛ ɔ́ bǐ ná tunwun gbɔn togúdo fí bǐ wɛ ná nyí nǔsú ɖaxó ɖé. Énɛ́ xó e nǎjínɔ é ɖɔ énɛ́ hǔn, mɛ e ɖu ya dó vǐ ɖé gbé mɛ, lobo xo kan dó vǐ ɖé gbé mɛ é ɔ́, ayǐ ɖo hǐnhɔ́n wɛ jɛ́n nyɔ́, é nɔ wá ɖu le tɔn. Mɛ ɖé ka tíin bɔ nǔ nyɔ́ n'i, bɔ é hɔn vɛ́ ɖé wú ma se cóbó wá ɖo nǔ ǎ ɔ́, mi ɖésú mi sɔ́ nǔ e mɔ̌kɔtɔn nǎjínɔ sín xomɛ zán ɖé din. Ée éyɛ́ xɔ susu nú nɔ tɔn wá yi, lobo bló énɛ́ wá yi é, mɛ ɖaxó ɖésú ɔ́, é wá yi xó, lobo xa nǔ dó zojagě gbé mɛ lo ɔ́, cóbɔ é ka lɛ́ ɖɔ xó kpɛɖé dó fɔngbe mɛ bɔ mǐ ná xo nú mi. Bonsoir, chers parrains, chers parents, chers distingués invités, je vous prie respectueusement de vous lever pour une minute de silence à l'endroit de mon feu père. Distingués invités, en vos rangs, grades et qualités, en ce moment où Dieu le Créateur et Maître des temps me gratifie d'une année de plus, je tiens à le remercier infiniment pour toutes ses grâces et pour tous ses bienfaits dans ma vie. En effet, toute vie humaine est souvent jalonnée de succès et des échecs qui certainement font la beauté de la vie. Cette beauté est quelquefois corroborée par des faits naturels comme le jour, la nuit, le blanc et le noir, le chaud et le froid, le beau et le laid, le bien et le mal. Ces faits ne sont pas restés indifférents à ma vie. C'est ainsi que les déboires que j'ai connus m'ont permis non seulement de jauger la sincérité de certains. Un dó gbe nú invité, parent wɛ a, xɔ́ntɔn, fofó, dada, maman, papa, un dó gbe nú mɛ bǐ ɖɔ fí élɔ́ e wá é jɛ yi. Bɔ Mawu ka ná bló bɔ mɛ e wá fí égbé din lɛ́ɛ ɖěbǔ ná yi xwé bó ná mɔ xwé ɖo nyanya jí ǎ. Ée mɛ ɖaxó é ka ɖɔ xó wá yi, xó e ɖɔ din é mi se sín, é ɖe xlɛ́ ɖɔ mɛ jí lé gbɛmɛ fí bónú a jlǒ ná yi nukɔn, bó nukɔn yi jɛ jló we lě bó ná yi nukɔn jɛ nyí bónú ɖě a nɔ wa hǔn, nɔ dó ha e mɛ e nɔ ba ná yi nukɔn hwi ɖɔhun lɛ́ɛ nɔ dó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ sín ha. Lo ɔ́, ahantɔ́ totoyató toxomɛ tɔn lɛ́ɛ bónú a yí ha énɛ́ lɛ́ɛ dó ha mɛ ɔ́, mɛ wɛ nɔ dɔn dó gǔdo. É ɖe xlɛ́ mǐ ɖɔ mɛ jí lé adǎngbo mɛ mɛ e nyí xɔ́ntɔn mɛtɔn vívɛ́ lɛ́ɛ nɔ tunwun mɔ̌ jɛ́n nǔnyɔ́númɛ ɔ́ mɛ e nyí ɖuɖutɔ́. Wětrésu kpa e nɔ nɔ glɔ̌ mɛtɔn nɔ tɔ́n mɛ dó godo ɖu vɔ lɛ́ɛ é ɔ́, yě lɔmɔ̌ yě ɖó tɛnmɛ yětɔn lobo nɔ wá ba ɖo gbɛtɔ́ ɖokpó sín gbɛzán lo ɔ́, afɔ nyɔ́ ɖe ɔ́, é wɛ nɔ wá zɔ́n bɔ è nɔ wá mɔ mɛɖé ɖe ɔ́, mɛ ɖaxó nǔxixa tɔn, mǐ mɔ nǔ nyí mɔ̌kɔtɔn lobo sɔ́ ɖ'é mɛ. Ée gosín fínɛ́ é, yě mɛ e nyí azizatɔ́ yětɔn è ɖɔ Fátíwu Jɔgbɛ nú mi se ɔ́, alɔ dó azizatɔ́, alɔ dó tamɛgbaɖetɔ́ tɔn, é wɛ nyí mɛ ɖaxó mɔ̌kɔtɔn hǔn. Yě mɛ e nyí azizatɔ́ yě mɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖé lɛ́ɛ tíin bó ɖo kɔ nú ɖo fínɛ́ zaan hwɛ̌ cóbɔ yɔxwetɔ́ nu ló kpé ablasátɔ́ nǔɖuɖu bó nu sín d'é jí ɔ́, é wá jɛ ɖo fínɛ́ gbeɖégbé, bɔ nǔ e nyí nǔɖuɖu ahan é kpé gbɛtɔ́ ló kpo ɖo fínɛ́. Nyɛ ɖésú dǎ ahɔn sín nǔ dó cɛn ce mɛ, un jó tɛn ce mɛ dó ɖěbǔ ǎ. Mɛ̌ ka lɔn ɛ? Nya ɖé dó li bɔ xɛ nya vɛ́, mɛ̌ ka lɔn ɛ? Dó un jó tɛn ce mɛ dó ǎ. Nǔ e ɖɔ mi mǐ ɖe gbɛtɔ́ ɖu nǔ ɖo fínɛ́ gbe ɔ́ gbe káká bɔ gan 5 mɛ ayǐtéhɔ̌nnu káká kpɔ́n gan 6 mɛ ɔ́, è kpo ɖo telibɔ́ zozo kpódó nɛnúwi kpó mɔ ɖu wɛ bɔ fínɛ́ ɔ́, é víví sin tawun. Ahan fífá ɔ́, è sixú sɔ́ dó wa nǔɖé ná. Gbɛtɔ́ ɖu ká Ajǎmahla e mɔ ke nɔ cí ɔ́ wɛ è ɖu nǔ lobo hɛn agban kan wá yi xwé. Lě e asizan lɛ́ɛ yě xo nǔ gbɔn cóbɔ agɔ̌ yí sín nǔwiwa ɔ́ lě ka lɛ́ gbɔn é ɔ́, mi bo kpɔ́n kpɛɖé. Fí élɔ́ e mi wá gan élɔ́ mɛ ná nyí ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Mi mɛ e tɔ́n Fatíwu Jɔgbɛ gbé bó wá fí lɛ́ɛ, Aklúnɔ Tɔ́ Gbɛɖótɔ́ ná ba wɔ̌buwɔ́bú tɔn d'é mɛ nú mi. Hwɛ mɛ e ɖó linlin ná xɔ kɛkɛ́ alo mɔ̌to ayǐkúngban có nú xwe élɔ́ ná fó, a xɔ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. A xɔ ɔ́, mɛ ɖěvo e ɖo gǔdo tɔn mɛ sín xwe nabí ɖé bó ma ko mɔ alɔ ɔ́ ná fín dó we. Ta mǐ ɖó ná kplá ɛ dó ná gbɔjɛzán tɔn mɛ bó ná dó gbe nú mɛɖaxó Blísɔ Kosɔ, ná dó gbe n'i, dó gbe nú Dǎjɔ. Mɛ e ɖo wǎn yí xó ɖɔ wǎn yí vɔ́ ɖó fínɛ́ ǎ lɛ́ɛ, yě cyán sin zozo ɖo sin fífá mɛ ná. Nyɔ̌nu yɛ kan tɔn ɖokpó ɔ́ mɛ dó gbe nú mɛɖaxó ce. Monsieur Abusu Total. Hein? Àti lè fẹ́ jẹ́ ọ̀dọ́ ọmọ rò pọ̀. Ée jǒnɔ e wá nǔ wa dó mɛ, mǐ mɛ xɔ́ntɔn tɔn lɛ́ɛ, mǐ mɛ nɔví tɔn lɛ́ɛ, mǐ mɛ e nyí mɛ lobo tɔ́n mɛɖaxó gbé we fínɛ́ lɛ́ɛ, ée è ka ná nǔɖuɖu mǐ, bɔ mǐ ɖu lobo nu sin d'é jí, lobo mi dě tɔn lɔ d'é jí é ɔ́, ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ wá yi kplé é ɖo nǔ wa e nyí akla sínsɛ́n, yovo ylɔ́ ɖɔ coupure de gâteau. Mǐ wá yi kplé ɖo nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn kɔn, bɔ susu e jɛ xá bɔ è nɔ xɔ ɖo nǔ wa énɛ́ ɔ́ kɔn ɖo akpá énɛ́ xwé ɔ́, ɖokpó ɖokpó e nyí xɔ́ntɔn, ɖokpó ɖokpó e nyí azɔ̌gbɛ́ bó wá fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è xɔ susu mɔ̌hunkɔtɔn nú mɛɖaxó Gwɛgwɛ cóbɔ yě dó jǐví akla ɔ́ mɛ. Lě e è dó jǐví nú mɔ̌hunkɔtɔn mɛ gbɔn, susu e xɔ n'i kpɛɖé kpɛɖé lɛ́ɛ ɔ́, mi kpɔ́n yɛ ɔ́ céwún céwún céwún, é ná cɛ nú mi. Bɔ sín nyǐkɔ mɛ ɔ́, bó ná dó heureuse année nú mi. Paix wɛ ná nyí nú we. Longévité, prospérité. Nǎjínɔ mǐtɔn ɖě ji we ɔ́, é ná nɔ syɛ́nsyɛ́n, gbɛɖíɖɔ́, azǎnga, káká bó ná nɔ fínɛ́ bǐ tɛgbɛ sɔ́yi. Étɛ́ ee. Bravo, bravo. Bravo. Mǐ ná ɖɔ nú Fatiu Kundlɔ jí ó. Ɛ ɔ, linlin tɔn lɛ́ɛ ní nyí wiwa hwebǐnu. Linlin tɔn lɛ́ɛ ní nyí wiwa hwebǐnu. Ɖó mǐ ɖo fí din kplílí tɔn wɛ, bɔ é ka yi wiwa, mɔ̌ jɛ́n ka nɔ yi wiwa hwebǐnu ɔ́ nɛ́. Bɔ mǐ mɛ e wá fí lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, linlin mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú ná nɔ yi wiwa. Ɖó ní a fɔ́n, bɔ linlin towe yi wiwa ɔ́, Mawu gbɛɖótɔ́ é ko dó acɛ jǐ towe. É ná cɛ nú mi. Merci beaucoup. É ná cɛ nú mi dó amɛ wú. Pacifique, ami tɔn ɖokpó e nɔ víví nú mì. Mi zé yi jǐ, mi zé yi jǐ. Fatiu Jɔgbɛ Aɖé. Mi xo asíkpé n'i. Fatiu Jɔgbɛ Aɖé. Kpɛ́jɛ́kpɛ́jɛ́ zo ɖé mɛ ɔ́ nɛ́. Acrostiche wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ. Fatiu. F ɔ́, é nyí fort comme un digne descendant du léopard. Il est bon. Oh, oui. Nous allons. Un, deux. C'est pas qu'on dit ainsi, hein. Un, deux, trois, quatre et cinq. Wagɔ má yi nukún ce sín nú champagne tɔn lɛ́ɛ. Mɛɖaxó Fatiu Jɔgbɛ́, joyeux anniversaire, jigbezán towe ɖíe. Ée è ji han mɔ̌hunkɔtɔn lobo ɖo así wlí ná bɔ nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn é víví wá yi nɛ́ é. Mɛɖaxó ɔ́, aziza dó alɔtɔ́ wɛ, aziza kanxotɔ́ wɛ, bɔ é ná bló énɛ́ kpowun bɔ mǐ ná gbá dó wá jí ɔ́, yě mɛ aziza to nukún to yɛ tɔn lɛ́ɛ gěgé tíin, lobo lɛ́ wá tɛ́ nǔ xó ɖo fínɛ́ hwe ɔ́ gbe, lobo xo káká bɔ ayǐ ɔ́, é hɔn bǐ lě ɖɔ wɛ ɖo fínɛ́. Mɛ e xweyǐgbe amǐsa vodúngbe ɔ́ mɔ ɖɔ gěgé tíin lobo gbɔ hwenu dó ɖó nǔ wa wɛ víví lobo dó tɔ́n víví hú tɔn ja. Hǔn ɖokpó ɖokpó e nyí aziza lɛ́ɛ tɔn é, lě e yě xo nǔ gbɔn é kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, mi ná kpɔ́n syɛ́nsyɛ́n cóbɔ mǐ ná lɛ́ yi xó ɔ́ ɖěvo jí. Ée Aziza lɛ́ɛ, nǔnyɔ́xótɔ́ to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ, yě ka da ayihún lobo gba yě ɖo fínɛ́ nɛ́ gúdo é. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, un ko ɖɔ mi, nyi bo e xá kpɛví jí Kpalakú e mɛ wá nǔ wa dó mì jɛ́n tunwun lě víví gbɔn é. Nyɛ fí din é ɔ́, é ɖɔ mɛ jí un kpé wú, lobo hɛn ɔ́, nǎ lɛ́ vɔ́ to tutomɛ e nyí jigbezán ce tɔn e ɖěvo wɛ nyí ɔ́, ɖibla nyí 9 heures jɛ́n jló mì xwe ɔ́ gbe, ɖó a nyí 9 heures a hɛn a ɖó anniversaire nabí jló xwe ɖokpó mɛ. Énɛ́ ɔ́, jagbe kléwún wɛ mɔ̌ gbɔ. Ée yě ɖɔ énɛ́ wá yi é, yě mɛ nyí tonukúntɔ́ yětɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e su nukún ce mɛ ɖo fínɛ́ gbe ɔ́ gbe nɛ́, ɖó gěgé gěgé yětɔn tíin, bɔ mǐ nɔ mɔ ɖo fí ɖé lɛ́ɛ, bɔ é nɔ mɛ jí yě ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn yě wá, yě sɔ́ bló cɛ́jú 30 có nɔ ɖidó ǎ. Lo ɔ́, mɛɖaxó Fatiu Jɔgbɛ tɔn é ɖe xlɛ́ ɖɔ mɛ jí lé, jijɔ ɖé jɛ́n ɖó, walɔ ɖé jɛ́n ɖó, yě mɛ gěgé tíin ɖo fínɛ́, lobo ji dó vǐ mɛ, mɛ e nyí mɛxó n'i lɛ́ɛ yě ɖo fínɛ́ kpɔ́ có, yě ka nɔ fínɛ́ káká, bɔ é xo gan 7 ayǐtéhɔ̌nnu tɔn hwɛhwɛ cóbɔ ɖokpó ɖokpó yětɔn yě wá nyí gbegbadótɔ́. A mɔ mɔ̌to, lobo mɔ kɛkɛ́ ɖo fínɛ́ ɔ́, a dǒ zo mɛ ná jǐ ǎ. Hǔn, mǐ fó, bɔ nǔwa ɔ́ é fó, lobo jɛ kɔsakpo jí é, mǐ sɛkpɔ́ yě mɛ e nyí mɛɖaxó sín wǎnyínámlɔ́ lɛ́ɛ, bɔ gěgé yětɔn yě ɖɔ xó nú mì. Éeǒ, nǔwiwa e víví dín mɛ, é víví bó yi linsinlinsin. Un dó gbe nú mɛ e ko wá Fatiu sín anniversaire lɛ́ɛ bǐ ɖɔ é ná cɛ nú yě, ɖɔ yě jó zan yětɔn dó, bó wá soutenir Fatiu, é ná cɛ nú yě. Vǐ mǐtɔn élite ɖaxó ɖokpó wɛ ɖo xwe ɖu wɛ égbé, bɔ mɛ gbɛ̌ví lɛ́ɛ bǐ mǐ wá nɔ gǔdo tɔn. Ɖó Fatiu Jɔgbɛ ɔ́, gbɛ̌ví tégbéjú wɛ. Mǐ nɔ bɛ kpo ɖo nǔwiwa mǐtɔn ɖěbǔ mɛ ǎ. Donc mɛ gbɛ̌ví élite lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mǐ dó alɔ ɖó kpɔ́, bó nɔ gúdo tɔn égbé. Lě mi ka mɔ nǔwiwa lɛ́ɛ gbɔn ɔ́, bǐ jɛ acɔ́, bó jɛ yɛ̌yi, bɔ é víví nú mǐ tawun. Ɖɛ mǐ ná xo n'i nú jǐdɔ́ nú yětɔn, jɔmɛ Mawu tɔn nɔ jǐ tɔn, bó nɔ nǔwiwa tɔn lɛ́ɛ bǐ jí. Gbɛ̌ví élite tɔn ɖě wá fí lɛ́ɛ bǐ, kpó mɛ e dó wɛn sɛ́ dó lɛ́ɛ bǐ ɔ́, mǐ dó gbe yě mɛ bǐ. Yě ní kú dó tɛgbɛ zɔ́. Fatiu Jɔgbɛ ɔ́, nɔví ce kpɛví wɛ bó ka lɛ́ vɔ́ nyí azɔ̌ ɖokpó ɔ́ watɔ́ xá mì. Mǐ mɛ ɖě nɔ nɔ kpɔ́ bó nɔ gɔ́ alɔ nú hansinɔ, bó nɔ zé hansinɔ sɔ́ ɖó to xlɛ́ to lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ ɖokpó ɔ́ mǐ nɔ wa ɖo côté énɛ́ ɔ́. Donc égbé ɔ́, jigbezán tɔn wɛ bɔ un ɖɔ éeǒ, un kún sí nyí mɔ̌ bɔ nǎ ɖo gúdo ó. Yi fí yi fí ɔ́ mɛ nɔ yi ná. É wɛ nyɛ sú ɖɔ éeǒ, ma wá dó gungun nǔ dó ǎ. Éeǒ, é jɛ acɔ́. Nǎ blɛ́ mi ǎ, é jɛ acɔ́. Un gbɔ hwenu kpɛɖé pɛ́ bó ɖó wá. Mais un ɖe mɔ fí ɔ́ fɛ́nú wɛ. É jɛ acɔ́ tawun. Bɔ mi mɔ nǔ e gbɛtɔ́ ɖě ko ɖo gbɛmɛ fí ɔ́ bló ɔ́, bǐ nɔ sɔ, bǐ nɔ yi, é nɔ yi lin ká yi fó ǎ, blɔ̌ ɖé nɔ ɖ'é wú. Mais lo ɔ́, lɔ ɖě ɖ'é wú bɔ mǐ mɔ lɛ́ɛ ɔ́, hweɖévonu ɔ́, un ɖi ɖɔ mǐ ná gbɛn kan ɖó bɔ é sɔ́ ná lɛ́ vɔ́ nyí mɔ̌ ǎ. Mais adǎn ma ci o, é jɛ gúngbe bó jɛ gangbe. Alɔgɔ́nú azizatɔ́ ɖokpó wɛ ɖo jigbezán tɔn ɖu wɛ, bó ka nyí mɛɖé bó nyí parrain ce numéro 1. É wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ un kún ná sɔ́ aziza sín nu ó, nǎ wa azɔ̌ xá ɛ, bɔ un ka mɔ ɖɔ mǐ bɛ́ ganjí, bó lɛ́ ɖo fífó wɛ ganjí. Mɛɖé nɔ wa nǔ bó nɔ ɖɔ émí jɛ́n nyɔ́ nǔwiwa fó gbeɖé ǎ. Mǐ bló ɖě wú mǐ kpé ɔ́, gbɛtɔ́ nu ahan, có mɔ̌ jɛ́n ɖé có gbɛtɔ́ nɔ mì ko nu ahan ó. Donc yě mɛ e tɔ́n mǐ gbé bó wá lɛ́ɛ ɔ́, è jlǎ ɖě kún nú mǐ. Mɛ e gɔ́n mǐ wá é ɔ́, gbɛtɔ́ téwúngbéjú kpligidi ɖokpó wɛ nyí. Parce que mɛxó lɛ́ɛ nɔ dó lěbó ɖɔ mɛ e tunwun gǎn wɛ nɔ sa gǎn xá. Mɛ e sɔ mɔ̌ ɔ́, é jɛ́n kɔn wɛ è ko nɔ nɔ gǔdo ná káká bɔ é nɔ kpé nǔ. É wɛ nyí nɛ̌ ɖɔ un ɖe bó ɖɔ mɔ̌. Mi ma mɔ ɖɔ to e mɛ mǐ ɖe ɔ́, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ showbiz é ɔ́, mɛ bǐ wɛ nɔ hun xomɛ, bó nɔ mɔ kwɛ́ tɔn, bó nɔ ɖɔ mì ná nɔ gǔdo nú mɛ e ma tunwun ǎ, mɛ ma nyí fa, mɛ ma nyí hun ǎ. Parce que wamɔnɔ ɖěbǔ hán ɖo famille ɖěbǔ mɛ ǎ. Nɛ́ mǐ, nú mǐ tɛ́ nɔ ɖó, bó tɛ́ nɔ má káká, wamɔnɔ ná ɖo xwé mǐtɔn gbe ɖokpó ɖokpó jɛ́n wɛ. Donc é nɔ sí ɖɔ nú yě fɔ́n bó ɖo bǐbló wɛ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ mɔ ɖɔ akwɛ́ zé gbé wɛ yě ɖe. Mɛ lɛ́ɛ nɔ mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ lɛ́ɛ din ɔ́, yě kún nyí gbɛtɔ́ bó tunwun nukún bó tunwun afɔ yě wɔn wú. Parce que yě nɔ mɔ ɖɔ wamɔnɔ ɖo xwé yětɔn gbe bɔ mɛ ɖé kún nɔ fó ya kpé ǎ. Ya fɔ́n ɖo jijɛ jí jɛ́n wɛ. Mɔ̌ ké akwɛ́ ɖésú fɔ́n akwɛ́ nɔ jijɛ jí wɛ. Bɔ mɛ e ka sí ɖu ɔ́, é jɛ́n nɔ ɖu. Mɛ e Mawu zé ɖó ali mɛtɔn jí bɔ è hɛn ná bló ná jɛ́n wɛ nɔ bló ná. Gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ nú azǎn élɔ́ lɛ́ɛ gbe su ɔ́, mǐ mɛ e yě nɔ bló ná, mɛ ɖě e nɔ bló ná lɛ́ɛ ɔ́, mǐ tlɔ́ nɔ gǔdo yětɔn bó ná xlɛ́ yě ɖɔ mǐ tunwun akwɛ́ sín valeur. Xwekpéxwenu ce ɔ́, é wɛ mǐ ɖu ɖo fí din, bɔ gǎn kpó ahwan kpó bǐ wá, bó sɔgbe ɖó wútu ce, é víví nú mì tawun. Un tlɛ tunwun kú e ná dó nú mɛ wá mɛ ɖé lɛ́ɛ wá. Yě wá bó zé mì su, bɔ káká jɛ gǎn élɔ́ mɛ din, bɔ yě kpo ɖo fí ɔ́, nǔɖé wɛ nyí bó su nukún ce mɛ. Nǎ dó gbe nú mɛ bǐ. Un sixú xa mɛɖé, bó jó mɛɖé dó ǎ, bó ɖɔ Mawu ná bló yětɔn ɖó. Jǐdɔ́ azǎn gagbɛga ɔ́ ná nyí yětɔn, ɖuɖéjí wɛ ná nyí yě lɔ tɔn. Gbe jɛ́n nǎ dó yě, bó byɔ́ Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɖɔ ní nyi axɛ ɖo yě jí bónú nǔ e kpo nukɔn jǎwe lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ní nɔ kpɔ́ bó bló ɖó kpɔ́. É ka ná cɛ nú nɔ e yi xɔ bó ji mɛ é ɔ́, nǔ wɛ nyí bó ko vɛ́. naturellement. Nɔ ɔ́ ka ɖo mɔ̌ lobo lɛ́ vɔ́ nɔ nyi axɛ vǐ tɔn lɛ́ɛ jí, bó nyí nɔ, bɔ vǐ tɔn lɛ́ɛ nɔ nyí linkpɔ́n n'i, bɔ é nɔ ɖo nukɔn yiyi yětɔn sín kan xo wɛ ɔ́, nɔ énɛ́ ɔ́, é lɛ́ vɔ́ bló nɔ ɖěvo nɛ́. Hǔn jidɔ́ wɛ nǎ byɔ́ nú nɔ e ji mì é, bɔ é ná nɔ gbɛ, bɔ nǔ e tɔ́ ce e ji mì bó ma sɔ́ fí ǎ é, é ma kpé bó bló ǎ, è nǎ bló bǐ n'i, bɔ é ná lɛ́ mɔ bó mɔ zɛ wú, é ná dɔ́ jí káká, bɔ mǐ ná nɔ zé bó xyá ɛ, bó ná zé byɔ́ xɔ mɛ. Nǔ e nǎ byɔ́ n'i kpowun wɛ jɛ́n nɛ́. Mi ɖésú mi mɔ lě e nǔ wa lěhunkɔtɔn din ɔ́ é víví, bɔ jigbezán e mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖu, yě nɔ ɖu ɖě tomɛ fí cóbɔ è yi dɔn sójá mɔ lɔ alɔ e wú nǔ e wú alɔ mɛtɔn kpé ɔ́, é wɛ è nɔ bló ló yi jǐ cóbɔ éyɛ́ din ɔ́ mi ɖésú mɔ ɖɔ mɛ jí lé acɔ́ kpé bɔ he kpé bɔ é víví sin lobo nyɔ́ kpínkpɔ́n. Nǔ wa lěhunkɔtɔn ɔ́, yě mɛ e ka nyí mɛ lobo to mɔ̌ xɛ lobo nɔ nǔ wa dó mɛ káká sɔ́ yi vivɔnu lɛ́ɛ ɔ́, é byɔ́ ɖɔ mɛ jí lé gbe jɛ́n è sixú dó yě. Anǔ anǔmɔnɔ e xo ɖɛ nú kenɔ ɖo axijijɛ mɛ wɛ é ɖɔ mɛ jí lé ayǐ ɖo hɔ̌nhɔn ní nɔ kpɔ́n asá tɔn mɛ lé, nǔ ɖě tɔn ná klókló d'é jɛ kpɛɖé kpɛɖé. Yě mɛ e ba akwɛ́ sín fí ɖé, lobo ba alɔ sín fí ɖé, lobo dó mɛ ɖaxó bɔ nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn yi jɛ hǔn gbe, lobo jɛ gǎn gbe ɔ́, gbe wɛ mǐ ná dó yě. Ɖo kléwún mɛ ɔ́, mǐ ná dó gbe nú fan club hansinɔ mɛɖaxó Cígán Hwesí L'Argent tɔn, yě nɔ gǔdo mɛɖaxó tɔn kpódó akwɛ́ kpó, nǔ bǐ xwí kpán. Mǐ gosín fínɛ́ ná dó gbe nú sísí jɛxá dǎ mǐtɔn Jɔwú tɔ́ cɛ mɛ. Mɛɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é lɔmɔ̌ é cyɔ́n afɔ tɔn sán yě sín Dadá Hwegbaja ayǐkúngban jí, lobo ná nǔ wa nú mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ sín domɛ káká bɔ ayǐ dó nyí hɔ̌nhɔntɔ́. Babá mǐtɔn Kpejɔ Kújɛ́nákɔ́, nǔsú ɖaxó aditi mɔ̌hunkɔtɔn lɔ ɔ́, mi ko sɔ́ dɛn ǎ. É lɔmɔ̌ é nɔ nǔ wa dó mɛ káká bɔ é nyí fúfótɔ́. Mɛɖaxó mǐtɔn Nyɔ̌xwé Gaëtan e nyí gǎn lobo nyí président nú gbɛ̌ta ɖé ɖé ɖo to mǐtɔn mɛ fí lobo ka nyí nukúnɖéjí ɖokpó é, é lɔmɔ̌ é nɔ nǔ wa énɛ́ sín domɛ lobo xo kan tɔn. Mɛɖaxó Daxo sín éyɛ́ ɔ́, é zán kwɛ́ ɖo fínɛ́ gbe ɔ́ gbe bɔ nɛ̌ ɔ́, é sa acɔ́ lobo ɖe xlɛ́ ɖɔ mɛ jí lé mɛɖé sí mɛ ɔ́, é nɔ ɖu le tɔn, mǐ mɔ ɖo fínɛ́ gbe ɔ́ gbe nǔ e mǐ sɔ́ ɖo nǔ wa mɛ lɛ́ɛ yě ɖó ɖó nɛ́. Ná dó gbe nú mɛɖaxó ce kpɛ́cɛ́kpɛ́cɛ́ é ɔ́, ciseaux magique nɔ lɛ́ ɖɔ é nɔ mɛ jí è nǎ sɛn nǔ lobo tɔ dó kɔ mɛ bɔ é ná víví sin ɔ́, mɛɖaxó é kpa acɛ ná. É nɔ tɔ nǔ lo ka nɔ tɔ kpótɔ́ nɔ kɔ́ mɛ, mǐ dó gbe mɛɖaxó bó ɖɔ mɛ jí lé ní kú dó zǎn lobo kú dó azɔ̌ tɔn. Mɛɖaxó ce sísí jɛxá axɔ́sú mɛɖaxó Alain Vigán é kpódó asi tɔn Pélagie la Vibreuse ɔ́ kpó ɔ́, nǎjínɔ mɔ̌hunkɔtɔn kpódó xɔnɔ tɔn kpó ɔ́, yě mɛ we lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ fínɛ́ gbe ɔ́ gbe lobo nɔ nǔ wa dó mɛ kpódó gbɛ̌ta yětɔn kpó bɔ é víví sin lobo nyɔ́ kpɔ́n lé jí. Ná dó gbe nú mɛɖaxó ce Erasɔ Ferry Jimmy Agɔsú, é wɛ nyí gǎn e xɔ aza ɖó gbɛ̌ta Les Élites du Bénin nu é, bɔ gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn mɛɖaxó mǐtɔn Simon Hunyɛva, mɛɖaxó ce Jlolo Richard e nyí degbozɔ́watɔ́ é, yě e nyí xɔ́ntɔn un sixú kpé lobo xa yě mɛ bǐ ǎ, yě kplé lobo sukpɔ́ tawun lobo nɔ nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ. ONG Zědaga Mlǎmíɖakɔ ce frère Slanɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔmɔ̌ yě gɔn nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ gbeɖé kpɔ́n ǎ. Dǎ ce Mɛwo Rabitan, nǔsú ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn lɔ, é ɖɔ mɛ jí lé mì kún ná jó mɛɖaxó Fatiu Jɔgbɛ dó. Ná dó gbe nú Madame H é kpódó les bonnes dames de Hwesí L'Argent kpó, é lɔmɔ̌ yě xo yěɖée kplé lobo hwin dó bǔ lobo nɔ go ɖokpó ɔ́ mɛ lobo nɔ ná mɛɖaxó gúdo bɔ nǔ wa ɔ́ é mɔ tɛn lobo víví sin. Ná dó gbe nú mɛɖaxó ce Cígán, súnnu zɔnfín è nɔ ylɔ́ ɖɔ Bristol Lanvɛlu, súnnu nǔsú ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn é lɔmɔ̌ é gú hwenu tɔn lobo jó ganmɛ tɔn jó nǔwatɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwí dó lobo nɔ fínɛ́ lobo xo zǎn káká bɔ ayǐ hɔ́n. Mɛɖaxó Fatiu Jɔgbɛ ɖɔ mɛ jí lé nyi ní dó gbe ɖokpó ɖokpó émítɔn lɛ́ɛ nú émí. Mɛɖaxó è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mon Destin Fɛsɔ, éyɛ́ ɔ́, alǒkanmaɖósíké wɛ é nɔ sa, nǔsú ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn lɔmɔ̌ é wa kwɛ́ nú ɖo fínɛ́ lobo nɔ nǔ wa gúdo káká bɔ é nyí fúfó nú yitɔ́. Mɛxatɔ́ mɛ nɔ mǐ sixú kpé lobo xa bǐ ǎ, mɛ e jí nukún mǐtɔn jɛ ɖo fínɛ́ gbe ɔ́ gbe. Hansinɔ Alɛví, yě mɛ nyí nǔsú ɖaxó to étɔn lɛ́ɛ gěgé tíin bɔ yě kɔn afɔ bó wá nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ ɔ́ gbe wɛ mǐ dó nú yě. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, xó lɛ́ɛ nɔ nyí xó ǎ. Mi mɛ kpɔ́n nǔ wa lěhunkɔtɔn din, bɔ é víví nú mi, mi mɛ kpɔ́n lě e mǐ yi nǔ wa dó mɛ lobo yí gbɛn, bɔ asíwlí kpé, bɔ acɔ́ kpé, bɔ he kpé, bɔ é nukún mitɔn mɛ lɛ́ɛ é, mi hɛn ɔ́, mi ná ylɔ́ mì. É jɛ mi lɔ tɔn jí hǔn, mi xúxú hɔn e nyí UHF TV Monde tɔn é ɔ́. Dǎ Hɔ̌nsi kpódó gbɛ̌ta tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, mǐ ɖo fí, lobo ná yí mi, lobo wá xo nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn sín kan nú mi bɔ é ná víví sin ɖésúnɔ. Mɛ ɖě ɖó zunkɔ́ tɔn bɔ é ji tlán, mɛ ɖě zɔ́n bɔ hǎ ɔ́ nɔ sɔ́ asi bɔ mi nɔ se Dǎ Hɔ̌nsi sín gbe, bɔ é nɔ víví nú mi lobo nɔ mɔ yɛ ce lobo nɔ kpɔ́n. Mɛɖaxó Ulrich Fourie xwénɔ é lɔmɔ̌ é gɔn nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ ǎ, é wɛ nyí gǎn e xɔ aza ɖó UHF TV Monde nu é. Nǔsú ɖaxó Bɔsti ɔ́, é lɔmɔ̌ é gɔn nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ ǎ, gbe wɛ mǐ dó n'i. Ná dó gbe mɛɖaxó Rabi Kpádónú e xo yɛ mɔ̌hunkɔtɔn sín kan lobo nɔ yɛ yí nú gúdo, lobo kán wezun ɖo fínɛ́ gbe ɔ́ gbe bɔ é yí nǔ wa bɔ é víví din bɔ mi kpɔ́n é. Mɛɖaxó Eric Bonu e nyí mɛ lobo xo yɛ lěhunkɔtɔn sín kan lobo ja kplé bɔ mi mɔ din bɔ é nyɔ́ kpɔ́n mi é, mɛɖaxó súnnu agbaza kpokɔkpokɔ nɔ mɛ. È nǎ sɔ́ yɛ dó frigo mɛ din ɔ́, zia ɖó agbaza mɛɖaxó. Un sán ɖi ga ɖo xó ɔ́ mɛ din ǎ, nya ɖé ɖo tɔ́ tɔn sí ɖo xixá bɔ é wá gbó dó. Midɛɛ mi ná xɔ asɔ bɛ́ dó. Bɔ Marius Gbɛɖɔnugbo Hɔ̌nsíví dɔwɔnagban lɛ́ɛ zǒtɔ́ ná ɖɔ mi bɔ mɛ jí lé é yi hweɖěvonu. Danser, danser, kpɛtɛkpɛtɛ zo ɖé mɛ. Danser, kpɛtɛkpɛtɛ zo, danser, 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 kpɛtɛkpɛtɛ zo ɖé mɛ. Danser, kpɛtɛkpɛtɛ, danser, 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 kpɛtɛkpɛtɛ zo.